Ini hasil sore ini. Hasil pancing guys. Oh, iya ikan tuh. Hasil pancing sore ini guys. Angkat yang tadi, angkat yang besar tuh aja. Dua nih. Yang besar tuh angkat. Itu kan menyelamatkan ikan. Yes, hasil pancing sore ini. Lumayan 2 kantong. Lumayan. Ya. Sayang kita pulang. Udah boleh tuh lipat terus. Udah 4. Sudah luas, sudah.